PSM, mana nih PSM? Ayo langsung mati, Kak. Kak, gampang.